Nɛmɛ part 2 kä series ci kɔn a tuɔk kɛ kui̱ tiɛmni kiɛ kɛ kui̱ ni̱ni tin ci Kuoth kɛ lat ɛn ɣöö ba tit. Kä part 1 ci kɔn ruac kɛ kui̱ ca̱ŋ lɔ̱ŋä kɛ luɔt kä min nyuth kɔn ɣöö cääk in cak kɔn a ŋa kɛn ɣöö nɛɛ Kuɔth kɛ ŋaani kɛnɛ kui̱ lɔ̱ŋä min ci Kuoth a rialikä in bi ben kɛ kui̱ nɛɛnikɛ. Ci kɔn ruac kɛ kui̱ ca̱ŋ bɛlä. Ɛ jɛn cäŋ ëëdan ëë cua ji̱ Ithɛrɛl cua kɛ bɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca kɛckiɛn ca kɛ bi näk ɛ jiäk ëëdan ëë näk kɛ ji̱ Ijip. Kɛ ɣöö ca thuk duëlikiɛn ca moc kɛ riɛm ruath dɛɛl ëë ci kɛn ɛ näk. Ci kɔn luɔt ɛ jek bä ɣöö nyuɔthɛ ni ta̱a̱ in ci Yecu cɛ kɔn kɛn kɛ lia̱a̱mɛ do̱raar kɛ thömni dɛ kärɔɔdɛ kɛ kui̱ dueeri kɔn. Ci kɔn tiɛm in dɔ̱diɛn ci kɔn ɛ guic mi la tiɛm juray mi thil thɔp. Ɛ tiɛm mi la tiɛtdɛ kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw mi la thɔp la ja wuɔc kɛ ciëëni. Kä canɛ luɔt thɔp ɛ canɛ jek ɣöö thɔp kä Baibol luɔt ni duer. Mi luɔt ni ɣöö mi ci nɛy tin la Christian ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Yecu cɛ li̱w kɛ kui̱ dueerikiɛn. Luɔt ni ɣöö bikɛ ben raar rɛy dui̱rä ba ciaŋ dueeri ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä bikɛ ciaŋ cuŋni bi kɛn ɛ kulɛ tuɔk kɛ tiɛtdiɛn kɛ ŋut Kuɔth. Kä pa̱a̱t ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ tiɛmni tin kɔ̱kiɛn. Tiɛm in diɔ̱ɔ̱kdiɛn rɛy runä ɛ tiɛm juɔkni kiɛ ni̱n jiɛn dhieec. Cual jɛ ni̱n jiɛn dhieec. Luɔt kä mɛn cual jɛ ni̱n jiɛn dhieec kɛ jɛ ɣöö ca la̱t ji̱ Ithɛrɛl ɛ ɣöö bikɛ juɔkni da̱ŋ bärɔw kiɛ ni̱n ti jiɛn dhieec bi kɛn ka kuɛɛn. Kɛ cäŋ ëë guur ni cäŋ lɔ̱ŋ rɛy ni̱ni juray mi thil thɔp. Min kulɛ la Sunday bi kɛn ɛ kuɛn kɛ ni̱n jiɛn dhieec tɔ̱. Mɛn mi ci cäŋ jiɛn dhieecdiɛn jɛ cop kä cäŋ jiɛn dhieecdiɛn la pɛn kä Sunday kiɛ kä cäŋ in jäl ni ciaŋ. Kuanɛ ruacdɛ kuanɛ jɛ mi guic bɛ kä Libai ciök 23 kä bɛth 11 wä kä 21. Ca kä jiök i̱ kuɛnɛ ni̱n ti jiɛn dhieec kɛ cäŋ in guur ni a jɛn bi muc bɛɛl tin pay ciɛk cu thöp Kuoth Nhial. Rɛy duëlikun bi ram a jurayni da̱ŋ rɛw nööŋ ti ba ben ŋuaŋ. Kä latdɛ kɛ kɛ ŋuan ŋuani tuɔɔkni nupä mi ko̱k ko̱k kä ba kɛ bul a ca moc kɛ thɔp. Ala muc Kuɔth kä bɛl ti nhiam. Kɛn cäŋ ɛmɔ cua la duɔl palä thil lat mi bia lat. Ɛn ɛmɛ ba ti̱i̱t ɛ kuaykun rɛy ri̱cni tɔ̱ bi ben tɔ̱. So ɛ cäŋ ɛmɛ ɛ cäŋ lɔ̱ŋä ce̱tkɛ min dee tiɛm tin kɔ̱kiɛn. Ɛ cäŋ mi la naath kɛn ɛ lɔ̱ŋ thi̱n. Mi wa cäŋ ɛmɔ ɛ cäŋ kɛyni tin nhiam. Gua̱a̱th in ŋɛɛr ji̱ Ithɛrɛl bɛlkiɛn bikɛ kɛy bi kɛn ɛ ka̱n, and then bikɛ juray in da̱ŋ rɛw bi kɛn kɛ nööŋ ti ca bul kɛ thɔp bi kɛn kɛ bi lɛli bi kɛn kɛ bi thöp nhiam Kuɔth. Ɛ kä Lät ciök 2 kä bɛth 1 ca mi cäŋ ni jiɛn dhieec cop kä te kɛn diaal gua̱a̱th kɛl. Ruac ɛmɔ la diɛɛk kɛ gua̱a̱th ëëdan ni ci Yecu ca naŋ nhial. Mëë cäŋ ni jiɛn dhieec cop ci Kuoth cuɛ yiëëdɛ cuɛ wuɔ̱ny ŋa, cuɛ wuɔ̱ny ni tëë la ji̱ kɔaarɛ. Ɛ tiɛm ɛmɛ cual kɛ jɛ i̱ tiɛm ŋer bɛɛl bä kiɛ kɛy ti nhiam. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th la ji̱ Ithɛrɛl ɛ kɛn bɛlkiɛn ɛ ŋɛɛr thi̱n kɛ jɛ. Ɛ jɛn cäŋ ëë ŋun Kuoth ɛn ɛ muc yiëë kä in gɔaarɛ rɔ. Kä jɛn cäŋ ëë yiath kɛ duel Kuɔth piny kɛ jɛ kä pek in thia̱k. Ruac ɛmɔ di jɛ kɛ Lät ciök 2. Matthew ciök 16 bɛth 18 ci Yecu la naath ɣöö bä luaadä bɛ yiath piny. Cu Yecu cuɛ luaadä cu yiath piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Di Kolosi bä, ji̱ Kolosi ciök 1 bɛth 18 di yɛ kuɛn. Tiɛm ɛmɛ nyuuth jɛ kɔn ɛn ɣöö Kuoth ɛ jɛ la mi la kuäär ŋir, tëëkɛ ŋir mi di̱i̱t mi lät Kuoth ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɔl ni nɛy ti tɔt, ɛ nɛy tɔ̱ rial ɛ kɛɛc kä kɛ ɣöö bikɛ a kɛy ti nhiam rɛy kuäärädɛ. Kɛ nɛy ti ti bä cɛ ka̱m yiëëdɛ. Min kukɛ lɔ moc buɔ̱m kɛ ɣöö bikɛ pi̱i̱th rɛy nhöökä Kuɔth kɛnɛ ɣöö ba jɛ luɔth kɛnɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱kdɛ bi kɛn ɛ ŋa̱c. Kuɛn buɔ̱ŋni ti ti, kuɛn Matthew ciök 9 bɛth 38, kɛ Luk ciök 10 kä bɛth 2, kɛ Ji̱ Röm ciök 8 bɛth 23, kɛ James ciök 1 bɛth 18, kɛ Luk, kɛ Timothy in rɛwdɛ ciök 1 kä bɛth 7, kɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 15 bɛth 26, kɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 16 kä bɛth 13. Buɔ̱ŋni diaal a ti nyuɔ̱th kɛ kɔn ɣöö Kuoth ɛn täämɛ cɛ cɔl ni nɛy diaal, cɔl ni nɛy ti tɔt. Ɛn ni nɛy ti tɔt tin böth kɛ Yiëë Kuɔth kɛ cieŋ Yecu rɛydiɛn. Kɛ kɛn kärɔ̱ tɔ̱ cual kɛ tɔ̱ i̱ gaat Kuɔth. Kɛ kɛn cual kɛ tɔ̱ i̱ Christian ni. Jɛn in ca lat kɔn kɛ kui̱ ni̱ni jiɛn dhieec ɛ tɔ̱tɔ̱. Mi ci buɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ ci kuɛn di ɛ jek ɛ ɣöö ɛ jɛn ca̱p in lät Kuoth ɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r kä Kuoth kɛ kui̱ dui̱rɛ min te thi̱n. Duundɛ ɣöö ci Kuoth ɛ car ɛn ɣöö bɛ nɛy ti tɔt bɛ kɛ cɔl. Nɛy ti rɔ̱ mi ca gatdä ni Yecu ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö ɛ kɛɛndiɛn kɛ ɛ kuääriɛn bikɛ ben raar rɛy dueerikiɛn. Kɛ bendiɛn raar rɛy dueerikiɛn ŋäc Kuoth ɛn ɣöö ci kɛn duer ci kɛn ɛ dee tiam kɛ lua̱ŋdiɛn kärɔ̱. Bi Kuoth nɛy tɔ̱ bɛ kulɛ moc kɛ yiëëdɛ min kukɛ lɔ ka̱m buɔ̱m kɛ ɣöö bikɛ ciaŋ Kuothä bɛ kɛn ɛ nyuak kɛ jɛ kɛɛl kä bikɛ duer bɛ kɛn ɛ kulɛ tiam. Ɛ jɛn in ca lat wanɛ mɔ kɛ kui̱ ni̱ni jiɛn dhieec. Cäŋ in dɔ̱diɛn in bëë kɔɔr cualkɛ jɛ tiɛm kuthä kaaŋni. Tiɛm kuthä kaaŋni ca ruacdɛ lat wanɛ mɛ kä Libai ciök 23 kä bɛth 4 wä kä 25. Wa cu Kuoth Nhial ruac kɛ Muthɛ, jiökni ji̱ Ithɛrɛli kɛ cäŋ in jɔliɛn kä pay in bärɔwdiɛn. Ba cäŋ lɔ̱ŋ mi ca poth mi tiɛmkɛ ni Kuɔth kaaŋni. Cäŋ duɔl mi gɔaa thil la̱t mi bia la̱t thi̱n, bia muc mi waŋkɛ, bia jɛ thöp Kuoth Nhial. So ɛn tiɛm ɛmɛ la tuɔɔkɛ kɛ gua̱a̱th in thuk ruɔ̱nkɛ jɛ kä ji̱ Ithɛrɛl. Kä la ja guɔ̱ɔ̱rkɛ ɛ tiɛmni da̱ŋ diɔ̱k kɔ̱kiɛn ti la bä kɔɔr. So ɛn ɛmɛ ɛ jɛn tiɛm in ŋuandiɛn ɛ runä. Kɛn tiɛm da̱ŋ diɔ̱k tin bi ɛ kɔɔr la kɛn cua guur rɔ rɔ ni̱ni ti tɔt. Kä kɛn nyuɔth kɛn ni kath in jɔakdiɛn mi lät Kuothɛ. Guic kɔn cäŋ bäälä ca luɔtdɛ mëëdan mëë ŋuɔ̱n jɛ kɛ jɛ ca thiäŋ kɛ lia̱a̱ Yecu. Cäŋ Juray mi thil thɔp luɔtdɛ thia̱ŋ jɛ tämɛ kɛ gua̱a̱th ruac kɔn tämɛ kɛ ɣöö nɛy ti la nɛɛ Kuɔth ŋuɔ̱t ɛ bä kɛ raar rɛy dui̱rä. Ni̱n jiɛn dhieec ca luɔtdɛ bä ca thiäŋ bä. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ yiëëdɛ cɛ ka̱m ŋa, cɛ ka̱m nɛɛkɛ kä cɔɔl ɛ kɛc tin nhiam ɛn tämɛ. Duundɛ ɣöö tiɛm kuthä ka̱ŋ ɛn ɛmɛ ka̱nɛ ka̱n ni thiäŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋuɔ̱tdɛ. Kä ji̱ Ithɛrɛl tëë wal ka̱ŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r mi la naath ɛ lɛr lɛr kɛ kui̱ kä duɔ̱ɔ̱r mi bi tuɔɔk. La ka̱ŋ la ja Kuɔth kɛ ba naath ba la lɛr kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn rialikä. Kä Kuɛɛni ji̱ Ithɛrɛl ciök 10 kä bɛth 1 la wä kä 10 di ruac ɛmɔ di yɛ jek thi̱n. La ka̱ŋ Kuɔth kɛ mi wä naath ko̱r ba ka̱ŋ Kuoth mi dɔ̱ŋ tëëkɛ ti̱em mi ci ben kiɛ tëë path kiɛ tëëkɛ kuäär mi ci ben wi̱i̱ kɔam. La ka̱ŋ la Kuɔth kɛ kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ. Kä pek in thiak ca kɔn lat ɣöö luny Yecu Kritho wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba jɛ la̱t naath kɛ Kuɔth ka̱ŋä. Kɛ ka̱ŋ in bärɔwdiɛn ca wä mi wä ka̱ŋ bärɔwdiɛn wa Kuɔth wa ba wä ci kuäär wa mɛ a kuäär kua̱ra kɛnɛ Mɛthia dɛ. Ɛ nyɔk tëëkɛ ka̱ŋ ni ti kɔ̱kiɛn ti ba Kuoth tin ku ka̱ŋ in bä Yecu kɛ Kuɔth la bärɔwdiɛn. Ka̱ŋ ni tɔ̱ bikɛ kɔn nyuɔ̱th ta̱a̱n bi Kuoth bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ luk kɛ jɛ. Ɛnɔ ta̱a̱ bi Kuoth bɛ naath bɛ kɛ luk kɛ kui̱ cä tin lät kɛnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. So ɛn cäŋ ɛmɛ nyuuth kɔn ɣöö Christian ni diaal tin ci ŋa̱th, tin ŋa̱th kä tëë ci li̱w ba kɛ jiɛc li̱th kɛ gua̱a̱th ɛn bi Yecu ben kɛ jɛ. Ba puɔ̱nydiɛn ɛn ci li̱w ba gɛr ba ka̱m puɔ̱ny mi la puɔ̱ny rööl nhial. Ci Puɔl bä cɛ ruany ti tɔ̱ cɛ kɛ lat kɛ Korinth nhiam ciök 15 kɛ bɛth 52 kɛ Thessalonica nhiam ciök 4 bɛth 13 a wä kä 16. Kɛ nɛy tɔ̱ tin ca jiɛc bikɛ cu ruëc kɛ Yecu kɛɛl kɛ run ti bal dhɔr kɛl. Kä Nyuuth ciök 22 kɛ bɛth 4 a wä kä 6. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bi Kuoth bɛ rɔɔdɛ nyuɔth bä rɛy dööri diaal kɛ ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ jɛ luk thi̱n. So ɛ jɛn ka̱th ɛn ŋuandiɛn. Nyuuthɛ kɔn tin ba rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ jɛn ni̱n guut i̱ ɣɔaa ti. Ta̱a̱ bi Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ luk kɛ jɛ, ɛmɛni ɣöö bi guutdiɛn wiak ɣöö ci ben i̱ Yecu, kä ba nɛy ti la nɛɛkɛ ba cu jiɛc li̱th kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bikɛ cu ruëc kɛ jɛ kɛɛl run ti ba dhɔr kɛl. Duundɛ ɣöö ŋot kɛn Yecu kɛn ruecdɛ ni tuɔɔk. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi tuɔɔk. Guic kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tɛmɛ nyuɔ̱ɔ̱nɛ kɛ jɛ kä tuɔɔk rik diaal ti kɛ jɛ. Tëëkɛ ram mi tekɛ tet thi̱n. Ram mɔ ciɛ rardiɛn gölä ni Cɛytan min kulɛ la gua̱n jiäkni. Ɛ jɛn nyuɔ̱ɔ̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ mɛt kɛɛliw. Tiɛmɛ dɔ̱diɛn in bëë kɔɔr cualkɛ jɛ cäŋ luel. Lätdɛ kɔn ta̱a̱ in bi Kuoth gua̱n jiäkni bɛ woc kɛ jɛ. Kä Libai ciök 23 kä bɛth 26 a wä kä 32. Wa cu Kuoth Nhial Muthɛ jiök i̱, cäŋ kä 10 kä pay bärɔw ɛmɛ ɛ cäŋ luel, ba gua̱a̱th kɛ duɔl in gɔaa, bia rɔ jay kä thöp ɛ muc tin waŋ kɛ Kuoth Nhial. Kä thilɛ la̱t mi bia la̱t ɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ ɣöö cäŋ luel mi luɛl kɛn yɛ nhiam Kuɔth Nhial Kuothdun. Kä ram mi wä tey ɛ cɛ rɔɔdɛ jay ɛn cäŋ ɛmɔ ba jɛ tok raar rɛy nɛɛnikɛ. Kä ram mi wä la̱t la̱t ɛn cäŋ ɛmɔ, ram mi ba jɛ tok raar rɛy nɛɛnikɛ, thil la̱t mi ba la̱t ɛ ŋuɔ̱t kuaykun diaal gua̱a̱th ciɛŋädun. Bɛ la cäŋ lɔ̱ŋä, bia rɔ jay kɛ thiaŋ kɛ cäŋ bäŋuan kä pay bärɔw, Kɛnɛ thiaŋ amɛn cäŋ in dɔ̱diɛn kɛ thiaŋ bia jɛ tit ɛ cäŋ lɔ̱ŋdun. So ɛ cäŋ luelɛ mɛ tëëkɛ dɛ kɛ tiɛm ni tin dɔ̱ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ciɛ tiɛm actually ɛ cäŋ lueli jɛn. Ɛ cäŋ mi thilɛ mi̱th la cam kɛ thi̱n kɛ ɣöö ɛ cäŋ thɛkɛ mi̱thni. La na rɔ̱diɛn ɛ jay kɛ jɛ mi luɔ̱ni ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn luɔc piny ci kɛn bi mi̱th kä ci kɛn bi maath kɛ jɛ. Jɛn mi luɔt kɛ kɛ thɛk mi̱thni nɔ di yɛ jek i̱ ca ciö jɛn 58 kä bɛth 3 kɛnɛ Esther ciökä 4 kä bɛth 16. Cäŋ ɛmɔ nyuɔthɛ ni gua̱a̱th in bi Kuoth bɛ nɛy diaal bɛ kɛ luɔc maarä kɛ jɛ. Cual jɛ cäŋ luel kɛ ɣöö mi guic kɔn tämɛ nɛy diaal ci kɛn Kuoth ci kɛn ɛ nhɔk kɛ ɣöö ba luel yɛn. Ɛn ni nɛy tin cɔɔl Kuoth kɛ tin ci Kuoth wäŋ kiɛ lɛp tin kualɛ nyuɔth kɛ cäŋ bäälä. Ci Yecu i̱ li̱w kui̱diɛn cikɛ Yecu ci kɛn ɛ nhɔk. Duundɛ ɣöö ri̱w nath ti ŋuan ŋot ɛ ka̱n Kuoth ka̱n ni nhɔk. Ɛ jɛn ku cäŋ luel ɛmɛ kuɔl dee thi̱n kɛ ɣöö cäŋ ɛmɔ ɛ jɛn cäŋ in ba ram in cɔɔr naath ɛ tämɛ min kulɛ la gua̱n jiäkni ba jɛ woc thi̱n. Ɛ kui̱c ɛmɔ bi naath cu loc maarä kɛ Kuothdiɛn. Ɛ cɛytan ɛ jɛn yieen jaŋ nɛy diaal kä thil luth ɛ tämɛ guic tin la̱a̱t kɛ rɔɔdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Te diaal ɛ jiäk ti nɛɛn kɔn kɛ tuɔɔk kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni cɔw kɛ li̱w. Cɛ mɛt duundɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ beni mi ba jɛ woc gua̱a̱th in lɛr ɛ thi̱n ɛn cɛytan. Cɛ bi lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi mɛɛt ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bat ba nɛy diaal ba kɛ luɔc maarä kɛ Kuoth thi̱n. Kä Nyuuth ciökä 20 kä bɛth 1 banɛ jɛ guic ɛn min tuɔɔk ɛ cäŋ ɛmɛ kɛ kɔr kä min ci Yecu cɛ ji̱ tɛɛrɛ diaal cɛ ku joc. Bi cu dɔnh ɛ gua̱n tɛɛr in jɔakdiɛn. Kä Nyuuth ciökä 20 kä bɛth 1 a wä kä 3. Cɛ ni kä cua jɛ Kuɔth mi bëë piny nhial nɛn ɛ te tetdɛ kɛ lëëp kɔɔkä mi thil piny kɛnɛ kuan mi dhök dhök. Kä cuɛ nyaŋ käp ala thɔɔl ëë wal mi la gua̱n jiäkni kiɛ cɛytan. Cuɛ jɛ yan kɛ run ti bath dhɔɔr kɛl kä cuɛ jɛ yuɔr rɛy kɔɔkä kä cuɛ jɛ ga̱k kä thany ɛ wi̱cdɛ thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ döör bi nyɔk kɛ mɛni ɛ mɛni mi ci run ti bath dhɔɔr kɛl cikɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ca lat kɔnɛ ca kɛ kɔrɛ kɛnɛ mɛ ba jɛ kulɛ luny kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛ ŋot kɛn Yecu kɛn ruecdɛ kɛn ni tuɔɔk ba gua̱n jiäkni ba yiɛn. Ɛ jɛ luɔt kɛ min bi naath bi kulɛ maar kɛ Kuoth kɛ jɛ. Ci Luk in gɔ̱r buɔ̱ŋ ni Luk kä gɔ̱r lät jaakni cɛ lat kɔn ɣöö cäŋ ɛmɛ ɛ cäŋ thäkɛ ni jɛn. Kä lät ciökä 27 kä bɛth 9. Kɛ kɔr kä mi ca gua̱n jiäkni ca ku yiɛn. Kä ci nɛy diaal ci ku loc maarä kɛ Kuoth. Tiɛm ɛn dɔ̱ŋ la bi ɛ kɔɔr cual kɛ jɛ tiɛm bilɛni. Tiɛm bilɛni. Ɛ tiɛm ɛ la lat kɛ kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw ce̱tkɛ min te tiɛm juray mi thil thop. Nyuthɛ kɔn kath in jɔakdiɛn kiɛ kaath in jɔak rɛy cäpä kɛn ɛ Kuɔth. Kɛ no̱o̱ŋ nɛy diaal rɛy dhuaarɛ. So kä Libai ciök 23 a wä kä ciök 23 kä bɛth 83 a wä kä 39. Wa cu Kuoth Nhial ruac kɛ Muthɛ. Jiökni ji̱ Ithɛrɛli kɛ cäŋ 15 kä pay bärɔw, ɛ cäŋ in ba tuɔ̱ŋni tiɛm bilɛni kɛ ni̱n bärɔw. Kɛ cäŋ in jio̱liɛn ɛ cäŋ dolä. Thilɛ la̱t mi bia la̱t thi̱n kɛ ni̱n bärɔw, bia muc waŋ, bia muc ti waŋ kɛ thöp Kuoth Nhial. Kä kɛ bädäk ni̱ni bia duɔl in gɔaa cɔl, kä bia muc mi waŋ kɛ thöp Kuoth Nhial. Ɛ cäŋ duɔl ɛ palɛ, thil la̱t mi bia la̱t. Te ti kɛ ni̱n ti̱mä tin ca mɛk ɛ Kuoth Nhial, min bia cɔl i̱ cäŋ duɔl ɛ palɛ. Mi thöp ɛ Kuoth Nhial muc mi̱eth ti waŋ kɛ kɛn muc bɛɛl, kɛ luur, kɛ muc kɔaŋ, mɔ bia, bi mɔ tekɛ cäŋdɛ, kä kɛ ti bia mat ni muc ca̱ŋ lɔ̱ŋä Kuɔth Nhial, kɛ cäŋ mucniku, cäŋ in thöpi ni luuri diaal, kɛnɛ muc tɛthä lɔaacdu diaal tin thöpi Kuɔth Nhial, kɛ cäŋ kä 15 kä pay bärɔw, mi wiaa bɛl ka̱a̱ŋnikun aŋɛɛri, bia muc ti̱mä Kuɔth la̱t kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw. Kɛ cäŋ in jio̱liɛn ba cäŋ lɔ̱ŋä, kä kɛ bädäk ni̱ni ba cäŋ lɔ̱ŋä bä. So tiɛm ɛmɛ, ɛ tiɛm la lat kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw. Duundɛ tëë cäŋ dɔ̱diɛn mi la biɛ kɔɔr, mi cual i̱ cäŋ in bädäkdiɛn. Banɛ jɛ guic bä ɣöö ŋu mi lotdɛ. So tiɛm bilɛ kä cual kɛ jɛ bä tiɛm määni ŋɔaani diaal, ɛ jɛn tiɛm in la ji̱ Ithɛrɛl la kɛn bɛl ka̱a̱nikiɛn la kɛn kua̱r ŋɛɛrkiɛn diaal. Ci kɔn ɛ nɛn ɣöö tiɛm ni̱ni jiɛn dhieec, ɛ gua̱a̱th mi la ji̱ Ithɛrɛl la kɛn ɛ ŋer thi̱n, but ɛ ŋer mi tɔt kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Tiɛm bilɛ kɛn ɛmɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th in cikɛ bɛlkiɛn diaal ci kɛn ɛ ku ŋɛɛr bɛl tin ŋuan ni kɛn. Kɛ nyuth kɔn gua̱a̱th in bi Yecu bɛ ruëëc kɛ jɛ kɛ run ti bath dhɔr kɛl. Ci gɔ̱ŋ ni Icaya cɛ gua̱a̱th ɛmɔ lat ɣöö ba gua̱a̱th malä. Gua̱a̱th bi ŋut Kuɔth bikɛ jiɛɛn kä Jerusalem bi kulɛ wä raar rɛy döri diaal. Ruac ɛmɔ dee jɛ kä Icaya ciök 2, bɛth 2 wä kä 4. Ci gɔ̱ŋ ni Icaya jɛ lat thi̱n ɛ, kä kɛ ni̱n tiaa bi ben i̱, bi pɛm in ca luaak Kuɔth Nhial te thi̱n bi bɛr ni jɛn kä pɛm diaal, kä bi döör diaal rɔ duɔl thi̱n. Kä bi nɛy ti ŋuan ben, bikɛ wee i̱, bia wanɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Kuɔth Nhial, wanɛ luaak Kuɔth ji̱ I-thɛ-rɛl, dɔ̱ŋ bɛ kɔn nyuɔ̱ɔ̱th kɛ duɔ̱pkɛ a banɛ ja̱l thi̱n. Kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t ben kä Dha-yɔn, kä ba ruacdɛ lat kä Jɛ-ru-tha-lɛm, kä bɛ kam dööri ti ŋuan luk, kä bɛ kam nɛɛni ti ŋuan lat. Bikɛ thɛɛpnikiɛn tɛth ala puɔ̱ri, kä bikɛ mutnikiɛn tɛth ala carcaari, kä bɛ thil do̱r mi bi nyieny kɛ do̱r in dɔ̱ŋ, kä bikɛ ko̱r cu kui̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ ba gua̱a̱th malä mi kɛn mi tuɔɔk ni wal. Cäŋ ni ciaŋ leyni tin ŋɛny ŋɛɛny ba gɛr bä. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä Icaya ciök 11 kä bɛth 6. Ɛ jɛn bi jiök nyɛ pec cieŋ kɛɛl kɛnɛ ruath dɛɛl, kä bi kuac tɔ̱ɔ̱c kɛɛl kɛnɛ dɔ̱p bööwä. Bi dɛy ɣɔ̱ɔ̱k la kɛɛl kɛnɛ dɛy luɔ̱ny, kä ba kɛ buɔth ɛ gat mi tɔt. Bi ɣɔ̱ɔ̱k la kɛɛl kɛ lɛt, kä bi dɛykiɛn tɔ̱ɔ̱c kɛɛl, kä bi luɔ̱ny la kɛ wal ce̱tkɛ yaŋ, kä bi gat mi lueth ŋar gekɛ dɛŋ ciɛkä, kä bi gat mi döth te lath ɣöö te luaal di̱i̱tä. Kä cikɛ bi tekɛ riɛk kiɛ da̱k wi̱i̱ pa̱a̱mdä mi rɛl rɔ, bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱a̱ŋ kɛ ŋäc ŋɔaani Kuɔth Nhial ce̱tkɛ min la pi̱w yiëër ɛ thia̱a̱ŋ. Ɛŋu ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n la thia̱a̱ŋ ɛ jɛ ŋäc ŋɔaani Kuɔth ɔ? Ɣöö ca Cɛytan ca woc. Ɛ jɛn gua̱a̱th mɔ bi nɛy diaal mi kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth mi kɛn cu ŋa̱c. Cäŋ ni Yecu cɛ tiɛm mɛ jɛ tit ce̱tkɛ mi cɛ tiɛm ni diaal in kɔ̱kiɛn cɛ kɛ tit mëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Di yɛ jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 7 kä bɛth 2 kɛ bɛth 10 kɛ bɛth 14. Ca kä ci cäŋ ti̱mä ji̱ Juudh mi la cäŋ ti̱mä bilä ni thiak. Mëë ci dämaani wä gua̱a̱th ti̱mä jɛn puɔ̱nydɛ cuɛ bä bä kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ a ca ŋäc ɛ naath. Mëë ci tha̱a̱ŋ ni̱ni ti̱mä nɔmɔ thuɔ̱k cu Yecu wä nyuur rɛy luaak Kuɔth in di̱i̱t kä cuɛ jɛ tuɔk kɛ mi ŋi̱i̱c ɛ naath. So tiɛmɛ, tiɛmɛ la tiɛtkɛ. So ɛn tiɛm bilikä nyuthɛ kɔn mal in bi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mal in ka̱n mɛ ŋa̱c ɛ naath kɛ run ti ki̱n bäkɛl. Bi Kuoth bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ nyuɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱p gɔɔyä mi kɛn mɛ tuɔɔk ni wal. Bɛ gua̱n jiäkni bɛ yiɛn thi̱n. Kä gua̱a̱th ɛmɔ jɛn bi nɛy diaal tin ŋa̱th kiɛ nɛy diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba ŋi̱eec kɛ dup Kuɔth. Thilɛ ram mi mɛɛtkɛ mi bi lɛ te thi̱n. Nɛn ci kɔn duɔth kɛ tiɛm in jɔakdiɛn. Tiɛm in jɔakdiɛn la cual kɛ cäŋ in badäkdiɛn, duundɛ cual yɛ cäŋ ti̱mä min jɔak in di̱i̱t. Ɛ jɛn cäŋ la bä kɛ kɔr tiɛm bilikä. Ɛn tiɛm ɛmɛ ɛ jɛn kath in jɔak rɛy cäpä kɛn ɛ Kuɔth. Bi Kuoth bɛ nɛy diaal bɛ kɛ luk thi̱n kiɛ bɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱pdɛ. Ɛn luk cɛ luɔt ni ɣöö dɔ̱ŋ ba raan kuɛth li̱th, ba luɔt ni nyuuth dääkä kɛ kui̱ kɛ mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Min bi tuɔɔk thi̱n jɛn ɛn. Kä Nyuuth ciök 22 kä bɛth 11 wä kä 13. Ɛn kä cua kɔam ni kuäär mi bo̱r mi di̱i̱t kɛn ram in nyuuth thi̱n nɛn. Kä cuɛ piny kɛnɛ nhial rɔ bar nhiamdɛ, kä cuɛ thil gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn. Kä cua nɛy tin ci li̱w nɛn, nɛy tin di̱t kɛnɛ tin tɔaani, cuŋkɛ nhiam kɔam kuäärä, kä cua buɔ̱ŋni lëëp. Kä cua buɔk dɔ̱diɛn mi la buɔk teekä lɛpä. Kä cua nɛy tin ci li̱w luk, ce̱tnikɛ lätkiɛn tëë ca gɔ̱a̱r rɛy buɔ̱ŋni. Kä cu bar nɛy tin ci li̱w rɛydɛ thöp, kä cu lia̱a̱ kɛnɛ ro̱l jɔɔni, nɛy tin ci li̱w rɛydiɛn thöp. Kä jɛn bar maac ɛmɛ ɛ lia̱a̱ rɛwdɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ ba nɛy diaal tin ci li̱w, tëë ka̱n ca̱p kɛn ɛ Kuɔth, ba kɛ cɔl, ba kɛ jiɛc li̱th kä ba moc baŋ kɛ ɣöö bi Kuoth kɛ cɔl. Ɣöö cɛɛkdan go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi nɛy diaal bikɛ kään ce̱tkɛ min ca lat kä Timothi nhiam ciök 2 kä bɛth 4. Kä cɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi ram kɛl bath kä yɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi nɛy diaal rɔ ri̱t dueerikiɛn. Ci Pi-tɛr jɛ ruac ɛmɔ lat kä Pi-tɛr rɛw ciök 3 kä bɛth 9. Kɛ jɛn ca̱p ɛmɔ bi Kuoth nɛy diaal bɛ kɛ moc kɛ baŋ kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k bi kɛn ɛ ŋa̱c, ba rɔ ri̱t dueerikiɛn kä ba ka̱n teekä ba jɛ jek. Ɣöö Yecu Kritho jɛ ram in ca ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kɛ luk kɛ gua̱a̱th jiecä li̱th ɛmɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 5 kä bɛth 26 wä kä 27. Ca wä kɛ ɣöö ce̱tkɛ min te Gua̱a̱r in te nhial kɛ tëk puɔ̱nydɛ pa̱ny, cuɛ Gatdɛ ka̱m gua̱a̱th i̱ bɛ tëk kä rɔaadɛ, kä cuɛ jɛ ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ naath bɛ kɛ luk kɛ ɣöö jɛn Gat Ran. Ɣöö jɛ ruac in ca lat nɛmɔ kɛ kui̱ tiɛmni da̱ŋ bärɔw. Mi ku kɔn guic kɛn tiɛmni da̱ŋ ŋuan tin jɔak wanɛ mɛ, ɛ tuɔɔkɛ kɛ tiɛm in kulɛ la cäŋ kuthä kaaŋä, nɛn cua guɔ̱ɔ̱rɛ cäŋ luel, ɛ kɔrɛ cua tiɛm bilɛni, ɛ kɔrɛ cu tiɛm in jɔakdiɛn cu kulɛ ben min kulɛ la cäŋ ti̱mä min jɔak in di̱i̱t. Kɛn te diaal ti nyuuth kɛn kɔn ta̱a̱ capä kɛn ɛ Kuɔth in bɛ ɣɔw bɛ kɛn kɛ li̱w kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱nɛ, cɔl Kuɔth ni nɛy ti tɔt, Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ŋi̱i̱cä kɛ ku ba ɣɔw in dɔ̱diɛn ba kulɛ ŋi̱eec. Gua̱a̱th in ruëëckiɛn kɛɛl kɛ Yecu Kritho kɛ run ti bath dhɔr kɛl, bikɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn bi kɛn ŋi̱eec. Kɛ kɔr kä mi ci run ti bath dhɔr kɛl thuɔ̱k, ba nɛy diaal tëë ci li̱w tëë ka̱n duɔ̱ɔ̱p Kuɔth ka̱n ɛ ŋa̱c, ba kɛ jiɛc li̱th, kä ba kɛ moc kɛ baŋ, ku bikɛ Kuoth bi kɛn ɛ ŋa̱c, ɛmɛn i̱ ca̱p in tekɛ jɛ kɛ kui̱diɛn. Tɔ kɛn tiɛm ni tɔ, tin ci Kuoth kɛ lat, keni part 1 keni ɛ guic ɛ part 1, kɛ kui̱ ca̱ŋ lɔ̱ŋä, kɛnɛ kui̱ ca̱ŋ bɛɛlä, kɛ cäŋ nini, juray mi thil thɔp, kɛnɛ tiɛm, juɔkni kiɛ ni̱n jiɛn dhieec. Jɛn gua̱a̱th banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n nɔ. Thank you for listening. Please like or share. Bye bye for now.